Анастасия Пасынковалэн семьяяз математика предметэн ноку шугъяськонъёс ӧй вал, шуэ, нылашлэн но лыдъян-чотанэн умой пӧрме. Урокын ньыльёс, витьёс гинэ басьтылӥз, ЕГЭ-лэсь уг кышка. Сыӵе ик оценкаосыз обществознание предметъя, озьы ке но тодметлы дыр трос висъя, чапак со кулэ луоз вылӥ дышетсконние пырыны. УдГУысь филологи факультет пумысен малпанъёсыз бадӟымесь. Финн кылэз маке потэ сыӵе дышетыны озьы. Финляндие ветлыны. Книгаос но бичамы, интернетын но туж трос материал вань. Весь школаын, весь интернетын пукком, гуртэ бертком, весь интернетын пукком. Кылем арын ӟуч кылъя кун экзаменъёсын басьтэм шоро-куспо баллъёссы ёросъя тужгес бадӟымесь вал. Кык нылъёс 92 но 93 баллъёс люказы. Тямыс пӧлысь куатез туннэ вылӥ тодон-валан басьто. Туэ бадӟым саклык сочиненилы. Татын но пиналъёслэн шугъяськонъёссы медам луэ шуыса, ӧтчазы Ижкарысь историяя, кылъя но литературая институтысь дышетӥсез. Чапак со валэктӥз, кызьы гожъяно сочинение, ӵем пумысь кылысь янгышъёсты вераз. Милям пиналъёсмы всё же удмуртэсь, соин ӟуч кылзы самой вольыт ӧвӧл. Лыдӟиськын пиналъёс туэ туж трос уг лыдӟисько, соин гожъяськын шугъясько. Соин, наверно, сочиненилы туж тросгес саклык висъяно. Урод ӧй вал математикаен лыдпусъёс но, вылӥез 74 балл. Туэ озьы ик басьтэмын биология но, физика но басьто пиналъёс, обществознание трос быръё. Но туэ тани консультациос бен трос ортчо, порталын трос ужало дышетӥсьёс, «Решу ЕГЭ» порталын трос пуко, пиналъёс пуко, дышетӥсьёс пуко. Мон малпасько, что биологиен но, географиен но, физикаен но умойгес но луозы туэ шуыса малпасько. Огъя кун экзаменъёсъя тодон-валанзэс Мукшиысь нылпиос эскерозы Якшур-Бӧдья черкогуртысь гимназиын. Туннэ эскерисьёслэн куронъёссы кутэмын ини, чакласьёс пӧлын черкогуртысь 10-тӥ классын дышетскисьёслэн анай-атайёссы. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.